Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Senggol Kang Bacot balik lagi di podcast Senggol Bacot. Ada. Ada. Bunyinya efek. Imajinasi. Ya. Kali ini kita kedatangan orang tua kita. Orang tua. Iya. Orang tua Apip sih sebenarnya. Bukan. Bukan. Ini tampangnya, tampangnya. Gimana sih, Wak? Tampangnya. Orang tua kita nih. Lahir tahun berapa, Mah? Tahun 65. 65. Itu yang bohong, itu yang bohong. Itu yang bohong. Nah, Jujur, Udah bener itu. Bener, emang. Emang segitu. Emang segitu. Tahun-tahunnya bukan umurnya. Oh iya. Iya. Berarti barengan sama peristiwa 65 tuh. Iya. Mama waktu itu umurnya baru 15 hari. Oh, diceritain. Mama tahu kok bisa tahu 15 hari kok ingat. Ya kan itu kan udah 30 sekian 30 September. Mama baru 15 hari. Oh. Ada deh cerita itu Ada langsung. cerita nih kan. Apa? Dulu kan waktu PKI itu kan kiai-kiai kan diculik-culikin ya. Langsung nyebut loh. Tadi katanya mau denger cerita. Boleh, boleh. Ini kan sejarah ya. Ini sejarah. Sejarah. Langsung sejarah. Sejarah. Orang-orang kaya kan Ini dulu sejarah. kan. Tuh kakek mama tuh antaranya kan dia kiai itu. Pokoknya dia orangnya sufi kan, orang dulu kan bener-bener sufi kan ya. Iya. Kiai dah. Terus dicariin tuh dia nih PKI PKI. Ini kan mama kan lagi masih digendong sama neneknya. Afif kan Ini baru cerita 15 hari. berdasarkan cerita Iya, dari orang tua mama. Iya. Nggak ngarang juga nggak apa-apa sih. Lah nggak boleh, ini sejarah mah. Ini sejarah. Iya. Terus di itu kan di apa? Dicariin kan tuh ya. Anak-anak pada ngumpul. Cariin mana guru Harun, nggak kelihatan. Ngumpet kali. Enggak, dijikiran aja begini, orang punya ilmu. Oh, karoma. Gitu, hilang, hilang. Gitu. Ilmu karoma. Karoma. Iya, karoma. Dia mau bilang apa? Enggak bilang Dia bilang apa? Dia bilang apa tadi? Enggak ngomong. Enggak ngomong mulutnya. apa. Gitu mulutnya. Lu jangan meremehkan karomah orang yang Orang dulu. Ya istilahnya apa ya? Orang yang apa sih? Tarekat, tarekat. Iya, Orang guru berilmu istilahnya. dah. Iya, udah tadi gua diem. Setara wali itu Iya. nggak boleh kita istilahnya meragukan karomah. Itu mah lu yang ngeraguin, gua mah udah yakin banget tadi. Yakin yakin mulut lu monyong. Iya. Mungkin Terus, Mak. Ya udah nggak ketemu, Nggak ketemu. Orang ada di situ, dia nyariin aja orang PKI ini. Engkau mama mah gini aja jikir. Anak-anaknya pada ketakutan. Udah aman. Langsung PKI awal-awal. Enggak kan ada cerita. Iya. Orang-orang Lu terlalu dalam, lu terlalu dalam deh, lu Ini terlalu dalam. dulu. Kenalin Ini. dulu mana, Iya. sama Apip orang mana gitu. Gue juga gak nyangka obrolan itu arahnya ke situ. Ya lu Gue juga awalnya. gak nyangka. Lu mancingnya. Lu siapa yang menyangka kalau ternyata mama punya cerita itu? Ya, tadi kan dia nanya, berarti barengan sama 13 PKI. Enggak, peristiwa 65 ya iya emang. Kan lu bisa geser ke sama Titi Puspa. Bisa ke situ ke musik jadinya. Kelinci. Oh, kelinci itu kan nyanyian Lili Suryani bukan itu. Bener lagi. Iya bener bener. Iya, benar, benar. Tapi kan menarik hidupnya nih Mama Apip kan tinggal di daerah Petamburan. Terus juga dia pernah ya lahir gede di Petamburan Oh, iya. yang mana itu daerah politis banget. Terus akhirnya dia ikut Suca, Stand Up Comedy Academy. Daerah Ya kan? politis yang lu maksud daerah politis? Apa? Ya sering terjadi kayak ada demo di situ. Ada berita-berita yang ketika ada isu-isu tentang korupsi, tentang kejahatan-kejahatan, tapi ada Petamburan yang diangkat kayak gitu. Daerah-daerah buat pengalian isu. Berani gua ngomong gitu, berani. Emang benar tuh, valid. Bener, ada apa-apa Maksudnya Petamburan pengalihan dari di sini gimana sih? Yang setahu gue bukannya emang orang-orang Petamburan adalah orang-orang yang punya jiwa melawan, iya kan? Pejuang. Heeh, yang orang-orang yang kritis, istilahnya yang setiap ada ketidakadilan yang berani benar-benar speak up, Paling duluan paling maju keras gitu. lah istilahnya untuk berani melawan itu dari saudara-saudara lu kan yang di Petamburan. Iya, iya. Keren itu. Ya, makanya kan itu orang yang vokal-vokal, orang yang pengen memberantas ketidakadilan gitu. Jadi itu dia kalau kencengan sih. Lagi-lagi. Enggak, lu giringnya jangan ke situ lagi. Kita ngomongin budayanya aja. Lu Iya, kalau giringnya bener-bener ke situ sih. lagi, ntar mamanya Apip juga balik ke situ. Le, gue setuju Le sama lu Le sekarang. Gue setuju Le. Ini tadi baru Haji Harun, belum Haji Haji yang mana ya? Enggak ada yang haji engkong gue doang. Oh iya. Gitu. Akhirnya bisa keluar, bisa masuk TV kan, mentorin juga. Iya. Ikut Suca. Ikut Suca. Jadi seru nih. Terus juga orang Jakarta. Ngerasain dari berbagai gubernur tuh. Nah itu makanya, berarti kan emang emak mah lahir juga di Petamburan. Iya. Lahir gede di Petamburan. Kampung Betawi. Iya, itu udah Betawi Petamburan. Udah mulai ngerti tuh pas gubernur siapa, Mak? Ngerti apaan? Ali Sadikin. Tahu. Tahu. Oh. Ini enggak ngerti. Susah. Baru sekali. Iya, susah orang. Ali Sadikin ya. Ali Sadikin yang bikin Monas bukan? Bukan. Bukan. Kuli. Bukan yang ngerjain. Bener gak? Betul. Bener gak? Betul. Tukang, ada tukang. Masa Monas dibikin dari terigu? Enggak, maksudnya waktu Kan zaman Ali Sadikin bukan. Iya. Iya kan? Tuh, kan gua tahu sejarah. Kan ada nyanyiannya, betul itu kan ada nyanyiannya. Gimana kan? nyanyi? Tahu gak? Tercatat dalam sejarah kota gitu kan, ibu kota negara Indonesia gitu. Lu tahu gak? Man? Iya, ntar. Enggak, tuh lagu enggak ada liriknya. Liriknya gitu. Ceritain. Iya, maksudnya enggak ada aransemennya gitu. Kan gini, Pak Ali Sadikin yang putra Sunda membuat kenang-kenangan gitu. Oh, iya. Iya. Dulu tercatat dalam sejarah kota waktu gubernurnya Ali Sadikin. Iya, makanya pas gubernurnya Ali Sadikin Saksi sejarah, saksi sejarah. Iya. Oh, zaman itu Pak Ali Sadikin zaman ini legal, friend. Apa tuh? Judi. Judi. Oh iya. Judi. Harmoni. Bener nggak? Harmoni, Dulu iya kan- bener. Iya. Iya, Allah. Iya bener. Harmoni kota. Enggak, maksudnya ada kasino di Jakarta dulu zamannya. Iya, zaman Sadikin. Pak Ali Tahu Sadikin. nggak kasino? Tahu, Indo. Yo. Bukan. Yo. Tempat Iya perjudian. tahu. Yo. Dulu ketemu Papa Apip di kasino. Lagi kalah judi di depan lagi. Aduh, udah pakai kolor doang tuh. Udah pakai kolor doang. Pala gua berat dah. Baju udah dibuat bayar, udah pakai kolor doang ketemu mama ya di situ ya. Dia mah ada ceritanya kalau ketemu bokap Ceritanya gua. kalau ketemu bapaknya. Tapi sebelum ke situ dah ya, sebelum ke situ masa kecil mama kan, masa kecil mama apa di Kampung Betawi permainan tradisional dulu apa aja? Dong? Banyak permainan tradisional anak-anaknya. Main dampu. Masih. Dampu ada kita. Ada kan Zaman ya, kita ada. ada. Lempar batu kan gitu. Main karet kan. Oh iya, karet di rantai, Iya, dipajang. Lompat-lompat. Betul, gitu. lompat karet, Main lompat tak tali. ngumpet yang pakai batu disusun kan di Batu tengah. tujuh. Oh, batu 7. Iya, BT 7. Ada kan juga kan? Ada. Ada. Terus, Ada. Main petak umpet yang ngumpetnya di atas pohon sama di itu tuh apa got. Itu mah strategi mah namanya, bukan nama permainan. Emang ada aturan ngumpet di atas? Ya pokoknya ini kan ngumpet bebas. Tak umpet yang biasa di tembok kan. Iya, yang begini kan. Kita Iya. ngitung terus ya maksudnya Apa di tiang. bebas di mana aja. Oh, soalnya pas lagi ngumpet lagi dikejar PKI. Enggak ke situ lagi, enggak ke situ lagi. Enggak ke situ lagi. Gua tampol lu ya bener. Kan udah gitu mainnya malam lagi ngumpetnya di atas pohon. Mama inget tuh waktu dulu tuh ngumpetnya di situ kan di rumah Ito tuh gue tahu kan Ito. Iya, Oh iya. Tahu doang. Itu ya, Pemain Jepang kan itu. Wasit tuh, wasit Kazuki itu. Iya. Pohon apa? Ada pun buah seri. Oh, buah seri. Oh, sarang kuntilanak tuh mah. Banyak segini. Pada ngumpet di situ main tak ngumpetnya pasangan berdua-berdua. Mama yang nyari. Ya kalau kira mama yang jaga ya mama yang nyari. Lah, iya bener ke situ. Iya. Terus ada di gorong-gorong gitu, ada berdua-berdua gitu main tak ngumpet kayak gitu. Di mana tadi? Di gorong-gorong. Gorong-gorong. Iya, di gorong-gorong. Ngumpet. Ngumpetnya di situ, maksudnya got yang Maksudnya masuk ke dalam gorong-gorong? Enggak, got yang kering. Masuk. Oh, di sini nih. Oh, sampai masuk ke dalam. Iya. Kan Dipoto? gotnya kering. Dipoto enggak? Banyak yang moto. Ada Wartawan. videoin nggak? Yang videoin nggak? Ada yang foto nggak wartawan? Wartawan. Pas Kan di tuh gorong-gorong. Malam-malam jadi. Oh. Mainnya malam. Oh, mainnya malam, nggak mungkin dipoto kalau malam. Iya. Aduh, berat banget. Mundur. Iya nih gorong-gorong bukan yang itu kalau yang malam. Beda lagi. Itu Yang mana sih? Itu yang kunci motornya jatuh. Kunci motornya jatuh. Ah, nggak mau. Kenapa nggak mau? Biasanya paling duluan. Iya, biasanya paling sebel. Kalau ke arah Kan sono. dia itu boleh gue sebut namanya. Ah, enggak. Siapa? Siapa sih? Teman main petak umpet. Iya. Gorong-gorong. Yang ngumpet di gorong-gorong siapa waktu itu? Dia bukan ke gorong-gorong ngumpet, kalau itu mah orang asli bukan temen gue. Oh. Kalau yang bukan temen nggak usah disebut. Dia mainnya di gorong-gorong. Iya, ini yang temen aja. Iya. Tak umpet. Di got. Masih kita, Terus masih. lagi itu. Yang di pun seri Iya, itu pun saya temen lama juga. Pokoknya main tak umpetnya itu malam. sampai sekarang belum turun. Belum ketemu sampai sekarang. Hilang bener. Lah, Sampai sekarang belum Umurnya ketemu. berapa tuh? Masih keliling dia nyari mana sih nih gitu. Gue capek nih jaga terus. Iya. Katanya ada yang pernah di ini di apa diumpetin kolong wewe. Ada, iya. Ya lagi main malam-malam bukannya pamali mah kalau zaman kita mah itu keluar maghrib aja kita nggak boleh. Atau enggak sudah andai ya, aduh bapaknya. Iya, tadi itu. Lo apalin ya tadi itu sekarang Ito, andai. gua udah tahu itu. Kan namanya Andai. Si Andai. Iya, namanya Nama Andai. panjangnya Andai Kuta. Wah, lupa dia tuh nama panjang siapa dia. Si Ini Andai, kan ya. ada lapangan tuh gue yang pas sama Andai kan dulu lapangan. Ya, rumah Ndep. Ndep, Ndep, Ito. Ito, Jadi Andai, Andai, Ndep, Ndep, ini. Ndep nih. Tuh dia kalau maghrib-maghrib tuh minta kumpet ya, ngumpetnya di pohon di mana deh gitu. Dia ngumpet siapa ya? Si Andai. Si Andai, oke. Di dekat rumah Ndep kan? Oke. Itu lapangan situ dia ngumpet. Gua udah punya Di bawah kampung wewe kan orang-orang pada Dibawa. Dibawa sama Oh. kampung wewe beneran. Hilang tuh. Hilang kan pada kagak jadi, pada kagak ketemu. Mana nih orang besok paginya dipulangin sama kalau di ini nih keluarga lu. Maksudnya diserahin gitu aja. Iya, iya. Kalau ngawinnya kelihatan. Enggak dia digotong-gotong doang dia jalan sendiri gitu. Gimana sih? Nggak tahu. Ih, Bukan dicari lewat kolong Habisin begini. beras kali, ngabisin beras. Kalau ngewenya nggak sanggup. Geser kiri, geser kiri. dia kayak digotong gitu, kayak punya ilmu meringankan tubuh dia. Haji Harun. Itu bang, kong gue yang sapi. Oh, udah hafal deh, udah hafal semua Udah deh. hafal ya. Udah hafal. Bukan, su andai. Petak umpet gue masih ngerasain. Ada lagi di situ lagi, besokannya nggak ada. Kan nggak ada tuh, besokannya ada lagi di situ. Di tempat itu. Iya, di tempat Di tempat dia waktu Jadi hilangnya. ya, jadi kalau ngewe dulu tuh ceritanya begini urban legendnya nih ya. Iya. Kalau ada anak bocah hilang tuh Maghrib kan? belum pulang. Iya, maghrib, Hilang, bener. Dicariin kemana aja nggak ada, Nggak ada, nggak ada iya. tuh kita udah keliling kampung kemana nggak ada. Biasanya ketemunya di kolong tempat tidur. Betul. Jadi kalau orang dulu ngomongnya berarti diumpetin sebelumnya tuh. Kita udah nyari di situ sebelumnya nggak ada. Iya. Tapi pas di lain waktu besok paginya ada di Ada. situ. Iya. Itu kan cerita, Kit. Kan, gue bener kan tadi gue ngomong urban legendnya begitu. Iya, cuma cerita dongeng doang. Hah? Lah iya. Lah sekarang kalau yang diumpetin kolong wewe tidurnya di ubin. Nyari di kolong kasur siapa lu? Ya kalau kasur dia lah di rumahnya. Lah, tidurnya di ubin? Itu kan dulu, bukan sekarang. Yaudah emang ngomong nih berdua nih. Orang dulu. Tadi. Dia lagi aja yang Sekarang mah nggak jadi ada. perkara. Iya, ini kan kita ngomongin dulu. Ya dulu juga ini kalau ada yang diculik kolong wewe. Ya nggak percaya, tar dulu, tar dulu. Ya nggak percaya siapa, siapa percaya. Oh, ya udah diem dong kalau percaya. Ya udah ya. Kutuk aja mah, kutuk dia. Enggak, gara-gara si Enda ini. Orang tua le, orang tua le. Iya. Ini doanya mustajab mah, Udah, tolong maaf. kutuk bule. Jadi maaf, Mak. Kutuk jadi ngerti podcast. Bahwasanya podcast itu konsepnya ngobrol, bukan sketsa. Ayo tolong dikutuk. Kutuk jadi pinter. Iya. Ayo. Dulu gini mah, zaman dulu gini nggak? Cara nyarinya tuh pakai tampah, bener nggak? Tampah digebuk-gebuk, bener kan? Oh Itu iya, awal bener. mulanya tahu Saya nggak lagi Mama nih, dari mana itu? Iya. Belum ngomong. Belum Itu pakai tampah, cuman tampah yang plastik. Enggak, tampah Bukan rotan, tampah. tampah buat Gua nggak ini, punya, buat Bit. Layak nasi. Lah urusan lu. Lu punya mah urusan lu. Iya, Sedih banget lagi. Pantes lu kagak Bapak tahu ketemu. nggak sih awal mula ceritanya kenapa nyarinya tampah digebuk-gebuk? Saya mah cuma tahu ceritanya doang. Nggak tahu. Dulu emang begitu juga tapi Iya, biar nyarinya. datang ya. Teh. Biar dibalikin gitu. Dibalikin. Tadinya mau pakai hadroh kali, cuman berisik. Akhirnya pakai tampah. Modal lagi, effort. Yuda, balik, dibalik. Lu gue yang hilang. Gue yang hilang. Misal itu mah ya. Contohnya gitu. Lo pernah hilang? Daripada nyebutin orang yang Kagak, contoh, Le. Dia ambil kolong wewe. Contoh, Le. Contoh, daripada nyebutin orang yang susah, tadi kan udah endep, udah andai. Iya, lu repot Yuda lagi aja. ngapalinnya ntar. Kolong wewe mau ngambil lu ya. Contoh, Le. Astaga. Allahu Rabbi. Le. Mainan apa lagi mah? Zaman Tadi dulu mah. udah banyak sih. Inian, tok lele tau gak? Tok lele apa? Ya. Tok lele mah tukang pecel dah kayaknya. Bukan. Ih, ketok palanya, bukan. Lele diketok Kalau palanya tempat sampai mati. Tempat saya emang tok lele, tempat emang apa? Tok lele? Tole-tole. Tole-tole ya? Yang mana sih? Yang mana? Yang pakai Lato-lato. Oh, takadal. takadal. Takadal, iya. Iya. Kok bisa lele di tempat lu? Apa bisa lele? dah? Lele. Dia di air berenang, gue pikir lele. Gak taunya kadal. Tadi dulu, itu lu doang yang salah nangkep berarti. Yang dimaksud takadal juga bukan hewan kadal, tapi dia bilang dari lele ke kadal. Enggak mungkin itu Astagfirullah. kadal nyebur ke air. Astagfirullahaladzim. Oh itu lele tuh tau ya? Lu doang yang ngambil kesimpulan jadi tok lele berarti. Iya, takadal ya? Iya, Taplak gunung. Main Ah tahu gue taplak gunung itu yang dari plafon kan? Iya, taplak gunung lah. Dari Ada yang dari plafon Iya, ini. Yang pecahan. kita gambar pakai kapur terus Iya. kita ngambil genteng, anu pecahan plafon. Plafon, dan plafon. Enggak. Dia mah di Petamburan ini mainannya perang, perang ya. Ya Allah, itu mainan. Itu permainan di Petamburan. Dianggap permainan. GTA di situ. Itu tawuran. GTA. Itu kan dulu tembak-tembakan ada tuh yang pakai bambu begitu. Kita mah kan bohongan itu. Kita beneran ya, Mai. Sparring apa artinya? Paling perang-perangan. Oh, perang-perangan. Bujuk Oh, dianggap iya, sparring. emang emak tuh hobinya ini ngasah kelewang ya. Orang lagi ngomongin permainan perang. Kan itu juga permainan perang. Dianggap mainan ya. Mentang-mentang deket sama PL nih. Perang-perangan namanya juga permainan. Iya, waktu dekat sama rumah sakit. Tapi gua nggak tahu ya kalau anak kecil itu ingatnya tuh memorinya tuh pas umur berapa. Tapi gue inget banget pas gue umur 3 tahun. Itu pas kejadian apa Semanggi itu, peristiwa Semanggi. 98. 98. Itu gue udah inget. Gue diajak ke jalanan sama nyokap gue di saat orang kabur, di saat orang Lagi kan lagi rame ngejarah tuh. Iya. Lu diajak ke dong. Ini gotong ATM. Bukan, ngelihat saudara-saudara yang ngambilin ini DVD Simba. Ngambilin itu. Mau ngambil nggak? Penjarahan kagak lah. Yang benar. Bener. Ya udah. Lu mau percaya lagi? Ya udah kan udah udah. Ajak Apip tuh, Pip. Iya. Nonton. Nonton. Yang Polytron tahu kan? Tahu. Tahu Simba. lah, Simba mereknya. itu. Semua tuh barang-barang situ diambilin. Lemeng ngapain? Nonton di situ. Sama Apip, gendong-gendong Iya, Apip. gendong Apip. Apip masih bocah itu. 3 tahun. Mas, yo Kan 98. Itu yang Polytron emang nggak ambil? Enggak, kan nonton doang. Ngambilnya Banyak Toshiba. kan- Enggak. Tahu banget merek itu. Enggak, dia ikut ngambil. Tapi harus diklarifikasi, jangan-jangan dia Polytron nggak ambil. Iya. Tapi Toshiba sama Sap Enggak, dia. iya yang ngambil Toshiba sama Siapa? sama siapa lagi? Sindan. Panasonic lagi, Bang. Panasonic. Si Andai. Si Andai itu di Polytron emang di kali yang ngambil Simba tapi lagi. Elektronik lain dia ikut ngambil. Gini. Kagak lu motivasinya apaan ngajakin Apip nonton orang Nonton aja pokoknya seru gitu. seru. Emang demen keramaian? Demen. Orang banjir, Petamburan banjir tuh udah 2 meter, 3 meter. Jadi ada perahu evakuasi. Dia kalau turun ke bawah itu kan kena kali Ciliwung, Ciliwungnya dalam tuh ngelawan arus. Nah, dia tuh pura-pura jadi korban. Allah. Demi untuk naik sama tim SAR. Pak, saya mau ke rumah di sono ada bayi, katanya ada bayi mau diambil. Padahal cuma demen naik. Demen naik perahu udah. Gue bilang, "Mak, gua udah naik duluan perahu sono." Lu waktu pacaran nggak pernah naik bandara boot? Nggak pernah diajak anyar? Belum ada kali Le tahun Bapak segitu lu Le. tanya bener lah Pit lah. Kagak pernah diajak, enggak ini siapa Pit? Nggak pernah diajak anyar maknya. Zaman pacaran nih, udah masuk zaman pacaran. Ah, udah. Udah kan jangan masa-masa pacaran jangan disebutin dulu soalnya masa pacaran mama melarat tahu. Lah, bukan masalah melarat ini kan Nggak cinta. pernah jalan-jalan. Hah? Nggak pernah jalan-jalan. Masa Masa pacaran? Iya, Jakarta masa Pacaran. Mana pacaran kan? Ya malam minggu. Iya. Lagunya Benyamin aja malam minggu kita kudu ke bioskop. Di rumah doang gue mah. Bioskopnya yang datang ke rumah lu ya? Iya, bener bioskopnya datang. Gimana sih? Bioskop yang Emang pacarannya ngapain aja dulu? Di rumah aja. Di rumah aja. Di rumah aja dibawain HP kan yang Oh, HP iya. dibawain HP. Ada kali bawaan mah. Enggak. Kagak. Enggak dibawain apa-apaan. Kalau pacar mama yang dulu tuh datang kalau itu enak. Yang mana? Yang dulu nih. Yang dulu yang mana? Yang dulu. Yang dulu yang mana? Yang dulu. Tunggu nih, berarti yang maksudnya yang sebelum bapaknya Apip. Iya. Kalau itu dibawain tuh. Iya, Wih, dibawain. apa? Oh, jangan tanyain gitu lah, gue nggak enak sama dia sama Lah udah Kagak. Orang juga udah nggak tahu. Udah kagak. Iya. Nih, Pip pakai headset, Pip. Iya, udah. Nah, udah. Dibawain apa yang dulu? Nggak duga apa-apa kamu pacaran. Kagak. Ngapain harus ngadu? Kenapa aja bisa nonton? Iya, ngapain emang? Ngapain kudu ngadu? Iya, lu penasaran juga. Jadi penasaran coba. Ini sebelum bapaknya Apip nih. Iya. Nah, berarti mama Ini kan- berapa kali pacaran nih mama? Iya, cerita aja ini mah. Pacarannya orang Sunda kebanyakan. Orang Sunda kebanyakan. Sunda, kebanyakan. Berapa kali? Orang Sunda, namanya nggak usah sebutin pokoknya. Kagak usah. Yang Manado, Manado. Kagak peduli. Ada, namanya Lah Riko. itu gua tahu. Tadi namanya gua sebutin, baru sebutin Riko. Oh iya tadi kan. Bang, nama nggak usah mama sebut deh. Orang Manado ada Riko. Harus itu namanya nyebut. Ya udah. Iya, kalau dia datangnya enak, ntar apa-apaan mau pulang ngasih duit. Ini yang Ini Riko, nih. Riko. Riko sama itu Ini juga Riko. si Burhan. Ngasih Sama duit. siapa Burhan? Iya. Burhan tuh. Burhan Burhan. Iya. Gue jadi ingat tuh udah Riko sama Burhan nih. Oh, berapa aja tadi? Itu. Ya udah. Nah, ini Itu, Burhan itu, sama dia Ngasih kalau duit. Ngasih duit, pulangnya gini. Ini ada meja kan, taruh kopi aja gitu. Oh, kode. Enggak lah secara langsung. Tapi dia kan? Bawaan. Bawa motor sama bawa mobil. Bukan, ini tentengan. Iya, tentengan maksudnya. Apa martabak, apa-apa gitu. Kalau Bawa, maksudnya nggak tangan kosong. Nggak tangan kosong. Mobil di mobil ditenteng. Bawa kendaraan gitu di. Iya, Bang. Itu yang dulu tuh. Dulu. Orang tua juga seneng dong kalau bawa-bawaan gitu. Kerjaannya apaan kalau kok bisa mobil dia ada motor? Dia kerjanya di Sukovindo apa nih bagian. Iya, lu tahu cerita. Iya, Sukovindo itu pancoran kan? Iya, pancoran Lupa mah bagiannya apa? Geraha Sukovindo. Lupa dah. Ya pokoknya orang kantoran dah ya. Kantoran lah. Kantoran tuh. Terus yang satu PT Mugi tau gak? Oh, PT, orang PT. Oh, orang PT. Pacaran sama orang PT. Ada lagi Itu apanya apa? Nah, habis itu PT apa dia? Dari Sukovindo, terus ke PT, nah papanya Apip. Datang nih, naik apa? Jalan kaki. Oh, PT juga itu. PT apa? Pria tangguh. Pria tangguh itu. Iya. Dia datang nih. Kan Tahu, dari jadi dari malu. bapaknya Apip. Udah lah. Iya enggak maksudnya Bapak Apip datang nih dia lewat naik awan. Son Goku. Datang. Terus bawa apaan? Tentengan. Yang itu dulu, yang ini dulu, yang mana? Apa tuh? Yang awal, tapi siapa ya? Riko. Riko. Tadi Riko udah kerja di itu dia paling bawa mobil. Burhan udah. Bawa duit, Oh. Burhan udah. Masuk nih, udah putus nih semuanya, udah putus Iya. ya. Masuk bapak lu nih. Bapak lu nih masuk nih. Tebel banget tuh. Ya kan? Teng, datang naik buruk. Kenceng banget tuh. Iya kan? Dari jauh udah gini. Wah! Wah! Gitu. Udah kodenya tuh. Udah ingat. Kasih kok. Kasih. Iya, kenapa nyampe dulu kan? Tapi emang kenapa jadinya sama bapaknya Apip kalau misalkan emang pertimbangannya tadi yang satu punya bawa-bawaan, yang satu enggak? Ada teorinya Wah, tuh. itu, Teori cinta benci nih. dan cinta tuh. Coba Mas jelasin mah, ini mungkin bisa jadi pelajaran percintaan anak muda. Iya, zaman anak-anak sekarang muda ya. kan sekarang kalau mau nikah tuh mikirinnya banyak Materi gitu. Materi dulu. gimana Oh, kerja. Nah, yang ini dulu deh, Lu anak siapa? yang Riko kenapa putusnya? Kenapa putus? Di pulang kampung ke Manado. Yo. Oh, Yang mutusin, diputusin apa yang Pulang, mutusin? pulang kampung aja. Tanpa kabar. Oh, bisa aja. Lah, Terus? Akur. berarti kagak ada ngomong Oh, putus. ghosting. Ghosting. Iya, pulang aja ke. Lah kalau ntar dia balik lagi tiba-tiba kemari. Udah nggak ada kan dia nggak balik-balik. Ya kalau ini Tahu, siapa tahu dia cuman sementara. Iya. Ya, kan lama. Mungkin dia nih dia pergi nih mah, ya kan enggak. Terus dia mau kasih surprise nih, tahu-tahu Iya. mama udah sama Burhan. Enggak, dia nggak balik-balik. Pokoknya pas udah Dia ngeliat. pulang ke Manado. nggak balik-balik. Hancur hatiku. Gitu, akhirnya dia pulang. Habis itu mama pacaran lagi sama Burhan kan? Nah, Burhan kemana tuh? Putusnya. Putusnya kenapa? kejar tali pancing. Bukan. Ya udah begitu aja deh. Iya gitu. Putus dah, pokoknya ada ya. Itu lagi rapuh tuh ya, lagi bener-bener apa galau. Datang tuh tadi. Satu lagi, Oh, Gandhi, wah, Gandhi. ada Gandhi. Gandhi. Oh, habis Burhan ada lagi Gandhi Punya namanya. tempat setik tuh Gandhi. Kan waktu dulu kan Stick itu Gandhi kan, ada. apa ya, kalau kerja kan dulu kan belum punya ada HP kan. Iya. Telepon kantor kan. Ah, Iya. masih pakai kaleng. Iya, pakai telepon umum. Palingan kali. Ini dia ke zaman purbakala dia mah kejauhan lompatnya masih pakai kaleng. Modern dikit. Telepon umum, telepon umum. Telepon belum ditemuin Ini pakai Gandhi nih. Telepon-teleponan. Telepon. Ketemu di mana nih sama Gandhi? Mau ketemuan tuh di pasar Minggu kan. Heeh. Pasar Minggu di mana? Pasar Minggu Robinson pasar Minggu. Oh, Robinson. Iya. Robinson. Dulu masih Robin Hood tuh, sekarang udah Robinson. Emang Robinson. Jawa tuh Robinson. Apip. Oh, double. Iya, double. Terus kan jadinya sama Gandhi kan. Iya. Kan kalau mama nggak punya HP, kata Gandhi nggak, tapi dia udah mamanya Apip, mamanya Apip. Jadi udah sama. Makin kecil soalnya. Dia mau ngedeketin jadi kagak jadi sebenarnya. Oh. Gitu. Dia baik orangnya si Gandhi. Gara-gara Mama Apip udah sama bapaknya Apip. Karena mama baru kenal di situ juga tuh, gara-gara papa lu juga sih. Oh, berarti Jadi gue Gandhi putus. Iya. Oh berarti sebenarnya mama ngarepnya sama Gandhi. Ini kenalan. Nyalip bapaknya tuh, nyalip. Oh, nyalip. Iya, stranger tuh dateng tuh. Wah, cewek ini cakep nih. Keren. Gandhi ya. Kok Lebih gentle berarti kan? Jadi dia itu apa sih ngalah ya. Berarti prosesnya dari kenal sampai nikah berapa lama? Kenalnya ini habis Lagi bulan puasa. Iya, tadi udah tahu di pasar Minggu di Robinson. Iya. Sabar le, sabar le. Ah, bulan puasa tuh kan banyak tukang takjil tuh. Sabar, sabar. Ini kan udah ketemu nih di pasar Le, Minggu di orang tua. Robinson. Ada si Gandhi juga di situ. Iya, orang tua le, orang tua le. 4 bulan. 4 bulan. Ditikung lah sama bapaknya Iya, Apip. langsung dilamar. Mama mau aja dah orang suruh mama ibunya nenek Apip. Cila gitu. Diulang terus. Bingung kan lu motong. Bingung motongnya. Susah editing. Lebih bahaya dari politik. Mau ngulik bagian mana sih? Ini mah kalau pengantin baru selonjoran udah terserah lu, terserah lu, terserah lu. Begitu doang. Ya Allah, Rabbi. Tadi di briefingnya mau bahas apa ya? Kak? Iya udah, jangan di situ ya kita cerita soal. Itu dah, iya Betawi emak kan lahir gede semua di Petamburan. Itu dulu berarti zaman dulu tuh Betawi semua tuh ngumpul situ. Kalau jalan-jalan kemana zaman mama? Dulu Kalau kita kan sekarang anak muda sekarang kita ada yang namanya ke M Block. Taman literasi. Iya. Blok M. Itu kan jalan-jalan tadi ke pasar Minggu doang ke Robinson. Enggak tuh. Tadi kan gue mau menyebut Senoparty ya. Tiba-tiba lu taman literasi. Lu jadi kan anak muda nongkrong berpendidikan nih. Yang ada di kepala lu sama kepala gue beda. Yang ada di kepala gue anak muda party-party. Di Senoparty, Kemang, Senayan sekarang. Wah, tempat dugem tuh. Blok M. Kalau jangan mama kemana? Baru salah bintana. Salah Bintana. Nongkrong ini mah Nongkrong bukan plesin. nongkrong. Piknik. Ya iya piknik, Iya, salah piknik. nongkrong. Iya, Tempat bukan nongkrong. nongkrongnya. Nongkrong ini Apa? malam minggu. Taman Ria. Taman Ria, iya. Senayan. Sekarang espak ya. Jadi Iya. Jadi spak tuh Terus Taman Ria. itu sate Senayan juga situ. Oh. Sate Senayan. Oh iya. Itu Itu jalannya sama siapa? sendiri. Le, dipancing lagi, le. Senayan udah ada dulu zaman mama Ada. muda. Hah? Udah ada. Jadi tempat apa dulu? Tempat udah jadi tempat jogging belum? Lagi tempat Olahraga, pacaran. Mau pernah pacaran di situ? Pernah. Sama siapa? Pagi deh. Sendiri aja bapaknya dia. Pacaran di situ. Tapi itu datang ke situ doang, tapi ini garam bego udah kasih itu dah. Gimana ceritanya? Gimana ceritanya? Ini kita udah mau ngebelokin ke arah lain. Iya, emang. Dia masuk lagi ke situ. Ini kan kita udah berusaha ngomongin Jakarta. Berarti kenapa nanya ke situ juga? Ya mama yang maunya ke situ. Orang nanya tempat nongkrong dulu begitu. Iya. Iya, gitu. Di mana lagi gitu. Blok M juga suka. Blok M. Tempat orang pacaran kan di situ. Le, udah le, Ya jangan kan iya ngasih tahu. Iya udah. udah le, jangan bahas pacaran le, kesono lagi, ntar kesono lagi. Jajan enggak waktu itu? Jajan. Jajan apa? Ya, iyalah. Jajan yang ada di situ. Siapa yang jajan? Apaan aja? Orang. Dia orang. Oh dia nonton doang. Ada yang jajan. Nonton orang jajan. Nontonin orang jajan. Iya. Ya kita ke situ nonton orang jajan. Ya ada orang beli ketoprak. Kira-kira pedes nggak ya? Coba hitung cabenya berapa itu? Mulutnya jago banget. Semalaman gitu aja. Nongkrong Orang lagi nontonin jajan, orang jajan. dibacain sama dia. Lah, dia jajan banyak ya? Tuh kan pedes dia udah. Wah, wah, wah. Lihat ini somai sampai bakso nih, somai sampai bakso nih. Astagfirullahaladzim. Ancol dia, Nih kita, iya kita bilang, oh Ancol. Oh, Ancol. Oh iya pantai, itu romantis itu. Iya. Artis apaan tadi? Ini kita belokin lagi deh biar nggak ngomongin Pak Dirman ya. Zaman mama artis favorit mama nih, zaman mama ya, zaman mama muda dulu siapa? ya? Yang iya zaman mama muda. Iya. Zaman film. Banyak sih. Yang cowok dulu yang ganteng-ganteng menurut mama siapa yang top? Yang paling top. gitu ya. Nomor satu dia apa sih? Iya, terserah yang ganteng. Terserah, yang mama inget aja. Martin. Roy Martin, Roy Martin, jelas. Ah, Barry Prima, Jus Rudy. Jus Rudy, Jos Rudy, Jos Rudy. Jos Rudy, Astaga. Jus Rudy. Jadi ada Rudy di blender. Jos Rudy, itu pemain aktor laga semua. itu. Laga. Iya. Masih kenal gua. Herman Pelani mah nggak begitu. Herman Pelani. Enggak, dia Dwiki Darmawan Diki. yang jadi pitung siapa ya? Diki Zulkarnain. Ah, Diki Diki Zulkarnain. Diki Zulkarnain satu lagi siapa ya? Ah, gue lupa deh pokoknya. Rano Karno. Rano Karno. Masih bocah itu tahun segitu. Itu yang disebutin gantengan mana sama si Ricky, Burhan, Gandhi. Hah? Yang mendekati Riko. Mendekati. Mirip siapa Riko dari yang disebutin? Karena Manado sih ya Riko ya. Oh iya. Cakep lah pokoknya dia antara Barry Prima dan Roy Martin. Gabungan tuh. Gabungannya aja ngeri-ngeri gabungannya. Kalau yang sekarang mirip siapa? Hah? Yang sekarang mirip. Bapaknya Apip mirip siapa? Perasaan jauh. Perasaan jauh. Masa perkara Jawanya doang dah. Yang kunci motor jatuh ke gorong-gorong. Perkara Jawanya doang itu. Kenapa tiba-tiba mirip Joko? Kagak ada miripnya, mana miripnya sih, Mak? Nggak mirip. Kagak. Nggak mirip. Perkara Jawa doang. Nggak mirip Jawa sama Apip mukanya Ya, juga. Iya. Kan mirip mamahnya. Iya, siapa Tapi pasti ada mah? bibitnya juga, bibit Dirman, Pak Dirman. Kalau Riko nonton nih, Mak, nih, lu pengen ngomong apa Mak sama Riko? Itu masih inget gak? Sekali lagi yang sono nama. Riko masih inget gak? Iya, nggak tanya dong kenapa Riko pergi nggak pulang-pulang. Gak usah ditanyain gitu. Gak usah ditanyain gitu. Pulang emaknya. Tahu. Emang sama Riko berapa lama sih? Ya. Kayak nggak bisa lupa gitu. Lupa sih. Bisa lupa. Bisa, Le. Ya, udah damai. Nanya, masih inget gak sama gue gitu. Oh iya. Gitu ya, Bang Riko Ceper. Riko Ceper. Apip zaman dari kecil ini dipanggilnya Igo. Itu dari kata Riko. Jauh, Igo. Itu ya, Mak? Bukan. Jauh banget. Ya, Igo dari mana? Igo dari mana ini? Igo tuh waktu dia dulu umur 2 tahun. Dia pertama kali nonton film laga, tau gak? 2 tahun udah bisa nonton. Pokoknya pertama kali dia nonton film laga mah 3 tahun. SD. Langsung film laga. Iya, kan, Anak gua 3 tahun nontonnya Jumbo anjing. Dia langsung film Pertama laga. kali dia nonton film tuh langsung ada film laga tuh judulnya Deru Debu. Oh, Deru Debu. Deru Debu tuh Iya. Jadi Yusuf, jadi Yusuf. Iya, Dede Yusuf lagi. Kagak nonton aja. Kalau nonton mah tahu Mau siapa. Mau digibah. Willy Dozan. Iya, Willy Dozan. Gua masih temannya Dedi Yusuf. Enggak, tadi enggak berteman. Temenan. Enggak. Emang nggak temen? Willy Dozan dari Bowo terus. Iya, terus Igonya dari mana? Itu terus Nika Ardila. Igonya kan Willy Dozan tuh soalnya dulu orangnya ceritanya sih itu orang baik, penolong, jago karate Iya. kan. Apip gini pas nonton Apip gitu. Nunjuk-nunjuk gitu. Apip jadi dia gitu. Jadi orang-orang Namanya Igo. Namanya Igo dia. Oh, karakternya. Iya, Igo dia. Terus dia pas itu dipanggil Apip nggak mau, Igo gitu. Oh. Jadi tuh dari ujung ke ujung, dari gang ke gang kalau manggilnya Igo gitu kan. Oh. Ibu-ibu kalau godain dia, Bang Igo, dia seneng banget gitu. Kalau dipanggil Apip dia pengen begini nih. Oh, marah. Oh, marah dipanggil Apip. Kenapa nggak ganti aja namanya langsung jadi Igo? Enggak, namanya kan Afif Safi'i udah bagus. Artinya apa Bang Afif Safi'i? Hah? Afif Afif Safi'i. Safi'i artinya. Pemberi syafaat bagi keluarga. Masya Allah. Bagi mama papanya pemberi Iya, pemberi syafaat. Kalau bapaknya Apip namanya siapa? Sudirman. Artinya apa, Mas? Sudirman. Nggak tahu. Sudirman kan pahlawan. Pahlawan dia emang ada Sudirman. Iya. Pahlawan gua namanya Habib. Iya. Ya, tapi dia Lu bukannya pahlawan keluarga? Iya. Iya. Pahlawan juga. Pahlawan Brebes. Bukannya Habib Sudirman kan orang Brebes ya? Iya, pahlawan Brebes. Oh, pahlawan Brebes. Iya. Oh, berarti waktu pacaran bawa telur asin dong. Berarti Apip tuh dari kecil emang demen nonton film laga, terus lu bawa nonton-nonton kerusuhan gitu-gitu. Kerusuhan ya Habib ya. Pokoknya terus dia karena mama ngajak-ngajak kalau kampanye tuh, kan dulu kan musim kampanye. Kampanye kan ya. partai? Iya, kampanye partai. Zaman 90-an. Iya, 98. Dia 3 tahun ya. PDI. Kan, PDI, P3, Golkar. sama Tiga tuh. Udah, tiga, iya. P3 ya. Iya. Kan presidennya Hamzah Has, Megawati satu berdua doang kan. ya? Presidennya Hamzah Has. Iya kan? Megawati. Calonnya Presiden. Dulu kan yang kalah jadi wakil. Iya. Ya. Terus Habib kan mama ajak kampanye nih di GBK. Kan itu kan tempat kampanye kan di Naik Kuantas ya PP dulu paling depan. Itu kampanye apa nih yang dipilih? Kampanye P3. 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 Oh, Kan mama orang P3. Oh, mau P3. Parpol juga. Sendiri. Parpol juga. P3 tuh sederajat sama NU sama. Iya, benar. Iya. Iya, dulu mah. Besar dulu Iya. zaman itu. Bapaknya Habib juga orang kakeknya dia juga NU, NU-nya kuat. Kalau bapaknya Beb? Iya, bapaknya Habib gua nggak tahu, tanya aja dia. Dia ngobrol kagak sih selama kawin. Tahu. Nggak tahu. Udah, Ya, terus udah. kampanye, lihat, Kampanye udah terus nonton. bilang pemilihan presiden kan Iya. ada nih nonton. Terus kan dibilangin nih kan kalau dia dibilang kalau Hamzah Has yang terpilih presiden, Iya. dia girang banget deh. Gitu kan. Si Apip? Si Apip, iya. Oh. Hamzah Haz udah bilang berapa 409 Megawati. Wah, dia nangis. Tahu gue siapa yang brainstorm sampai gue nangis, gue nggak tahu. Dia nangis. Ya, emak lu. Iya, enggak dia nangis sendiri. Nangis karena ada- demen dia sama Megawati, dia demennya sama Oh, jadi Kalau Apip itu nggak demen sama Megawati. Kalau dia bilang Hamzah Haz, dia seneng. Oh. Berarti emang bakatnya dari kecil ya, nggak suka sama Megawati. Lu nggak suka sama Megawati dari kapan? Dari 3 tahun itu kan. 3 tahun. Iya, emang. Kan gue suka pas main volley. Oh, Megawati volley. Oh. Tapi emang Kagak, gue sama nggak. Bu Puan suka. Gue sama semua orang di Indonesia suka. Oh, iya. Juga gue nggak tahu tuh kenapa gue nangis. Gila nih episode ini. Di framing emak sendiri. Nggak, gue juga nggak tahu tuh bang, kayak misalkan kayak ada politik gitu yang berbenturan atau gapnya parah, kenapa gue segitunya sama satu pihak doang gitu sampai gue nangisin kalau Megawati menang kayak gitu, gue nggak tahu kenapa alasannya. Hati nurani dari hati banget. Masih kecil ya. Lah apalagi Nggak masih ngerti kecil. gue. Iya. Jujur kan, anak kecil jujur iya, kan. Kalau dari kecil, Iya. gede pasti ke bawah. Sampai sekarang masih nggak suka kan? Bukan gitu. Nggak ada begitu-gitunya. Iya. Cuma itu iya daerah kali atau Apalagi apa yang bikin gua Apalagi mak dia kecilnya mak ngapain lagi Apip? itu yang pas Igo tuh kan karena aktor laga kan Agak di sana. Tendang-tendangan karate. Gua terinfluence-nya bukan cuma sama nama sama badan yang tegap. Gua ikut-ikut nendang-nendangin orangnya itu. Nendangin orang, iya kan. Buset. Udah gitu kan, malahan kan di tempat mama tuh kan ada pengajian bapak-bapak ya. Ditendang-tendangin sama dia? Enggak, nih apa kalau malam Selasa sama malam Sabtu ya Pipe. Ada silat sabeni kan. Oh. Silat sabeni kan keluarin jurus-jurus. Iya. Aku nih udah 3 tahun nggak tidur deh ngeliatin pokoknya. Oh, pantes. Iya, jadi dia kalau dibilang Pip jurus 1 dia udah apa? Udah apa? Oh, Dulu dia sering iya. cengengin orang, cengengin sebangsanya dia gitu maksudnya sepantaran. Iya, sepantaran, iya. Pokoknya nangis mulu. Papanya kan lagi di Kalimantan. Terus gue cerita gini. Ngapain di Kalimantan? Nambah. Istri kedua. Gak usah ke situ Ah, lagi. nggak mungkin ya, ya udah. Lu gimana sih, Pip? Gila nih keluarga nih. Lagi bongkar. Oh, udah ke Kagak. Kalimantan. Iya, terus, Nah. akhirnya papanya pulang, bilangnya ceritain aku nangis mulu. Terus kenapa emang? Oh cengeng tadinya. Ah, digodain orang mulu, dia nggak bisa ngelawan. Emang bapaknya tuh abis pulang kerja dia biasanya cuci semen sehari, abis seminggu ngajarin Apip tuh. Ngajarin apa? Guling nih, guling. Guling, Oh, buat batang guling. buat sap-sap. Iya, tonjok Oh. gitu. Pokoknya dilatih kayak gitu, terus ditampar. Pokoknya jangan nangis katanya, kamu laki-laki gini-gini. Pokoknya diajarin dah. Nah terus sampai suatu saat Apip berani dah tuh. Begitu dia udah bisa, kan udah gitu kan dia kan sering ngeliatin silat kan, jadi kan bisa kan. Ketemu orangnya langsung dipanggil. Tembayannya dia. Yang tadi Iya. nangisin dia. Langsung. Dipanggil. Wah, Buset. Keren. Laki banget. Langsung dibalas, dibalikin. Tanpa alasan, Tanpa gua alasan, balikin langsung langsung dipanggil. tanpa alasan. Dibalikin. Karena gue nangisin sama orang tuh 2 kali tuh sama teman gue. Pertama 3 kali ditindihin. dong sama Ibu Mega. Iya. Udah lupa padahal orang Tadi lupa itu. Udah lupa. Diingetin lagi, udah lupa. Iya. Ya gue dinangisin, pertama ditindihin, kedua ditonjok sampai jontor. Bokap pulang tuh, ngajarin. Denger deh tuh ya, Samsak, ceritanya ya. Cerita nyampe, bokap pulang cuti seminggu, ngasih samsak sama gue dipukul-pukul-pukulin dah. Biar sakit gue pasti pukulin. Nih begini, cowok jangan nangis, cowok jangan nangis. Ntar kalau dia nangis bilang bapaknya panggil papa, kata bokap gue. Wah keren juga bokap gue bilang kan. Bokap gue pergi lagi, gue samperin, gue tungguin depan rumahnya. Anaknya begitu keluar langsung gue bembeng, pukulin langsung. Nangis, sampai 2 kali juga gue balas, udah berhasil. Udah misi selesai, kata bokap gue. Selesai. Udah gitu kan dia udah jago nih. Tiap ada ibu-ibu nih kalau di lapangan, tadi gue ceritain tuh kan lapangan dek kan. Iya. Nah, inget dia, otaknya masih cemerlang. Yang si Andai hilang tuh. Iya, di situ. Anak-anak kan pada, ibu-ibu kan pada main tuh sama Bawa anak-anak anaknya. kecil. Iya. Ada Apip, langsung anaknya diambil-ambilin, bawa pulang. Takut gini, gini. Oh, takut dipukulin, takut dipukulin. Oh, lu suka Udah rusuh sekarang deh pas Jagoan, berarti emang dia jagoan kampung. Apip keren. Semenjak ditatar sama Udah, Bang Dirman tuh. Ya itu berarti ada plusnya kan, latar anak. Iya, ya ada plusnya. Iya, tapi kurang seru cerita apa, Beb? Cerita Riko. Tapi emang ada jiwa jawara di Apip emang. Makanya dia kan Udah ada baterai gua habis nih. Habis beneran. Iya udahan bukan karena dapat pancer karena baterai. Kalau baterainya. Baterai gua habis. Belum lu cas lu. Bilang pakai punya gua. Iya, gua bilang pakai punya HP. Percaya sih lo. Jadi kita kagak dapet closing. Deketin aja tuh, tempel tuh. Deket tuh. Ini. Gimana ya? Masih kedengeran kalau nempel Bang David? Itu ada lagi tuh, apa tuh? Aman lagi juga dia boleh ngomongnya terlalu penting juga. Jadi nggak usah itu Tuh, Le, ada, Le. Iya, apa yang diomongin juga terlalu penting buat kita. Yuk, gua bahas Riko juga sejam gua jabarin ya. Gue yang nggak mau. Gue yang nggak mau. Mama juga nggak mau bahas Iya, Riko. udah tahu. Iya, kan? udah, tahu. Ini kan masih kecil aja. Ini kan cuma cerita masa lalu mah, maksudnya ya udahlah yang udah terjadi gitu kan. Asik. Iya, tahu nggak enak Cuman juga. iya. Udah cerita aja, tapi lagi kecil aku lucu lagi nih dia. Udah, liatin ya. Ada. Iya. Udah, dia nggak seru cerita. Bukan, kan. Aku kan naik, pernah kan mama kan dari Kebayoran tuh lagi tuh lebaran. Iya. Dari Kebayoran kan pulangnya naik taksi. Iya. Kan. Aku sepanjang jalan tidur. Tidur. Kan nggak berasa kan kalau orang tidur kan. Pas sampai Pipit bangun, Pipit kan dia kaget. Kok belum apa-apa udah suruh turun kata dia kan gitu. Oh, dia nangis lagi. Naik lagi. Ada foto Megawati. Enggak, naik lagi, enggak naik taksi lagi. Akhirnya mama naik taksi lagi, Kebayoran lagi muter. Muter, biar dia girang, biar dia girang. Karena kagak berasa naiknya tadi kan, gara-gara tidur. Terus udah gitu dia suka nih, udah pagi-pagi nih subuh-subuh. Subuh-subuh kan bangun ya. Iya. Ini udah lain cerita lagi Enggak, nih. cerita Abi juga. Iya. Juga masih kecil. Subuh-subuh bangun. Hari apa kira-kira? Naik mobil. Naik mobil kan dulu kan Kuantas masih ada tuh. Iya, Kuantas. Kuantas, bak Kuantas. Iya, kuning tuh yang kuning. Iya, kuning hijau. Iya. Mama naik tuh ngadenin dia. Apa namanya ngelayanin dia. Iya, dari mana naiknya? Iya, dari Pelni ke Ban Pelni ke Lebak Bulus. Ke Lebak Bulus, Atau enggak iya. dari Lebak Pelni ke apa lagi? Satu lagi Kuantas mana di situ? Lebak Bulus juga. Iya, Lebak Pindah, Bulus. pindah, Ciputat, pindah. Iya. Dia maunya duduknya di depan, nggak mau di belakang. Naik bis nih, demen dia naik Jadi bis. kayak gitu bolak-balik aja mama. Berapa ongkosnya? Ongkos bis berapa ongkos? Nganterin dia dulu nih. Ongkos bis berapa? Ah, lupa berapa. Kayaknya masih murah lah, 1.000 apa ya? 1.000. Terus pokoknya dia kalau mau naik bis maunya nggak mau di depan. Nah terus dia kalau naik bis nih, kan bis kan suka jalannya kan leret, disusul sama yang belakang dia marah-marah, bego lu bang, susul. Latte Apip. Iya, dia nggak mau kesini disusul sama orang, dia kocak. Kompetitif, orangnya kompetitif. Sabar, Le. Sabar, Le. Orang tua, Le. Cerita ini kan zaman dulu, Le. Zaman dulu. Tapi emang seruan Riko sih. Iya, paham. Cuma kan paling enggak kalau Ono Dikat ini ada cerita lain, Le, gitu, Le. Iya. Tapi kalau ini nggak seru yang Riko aja sih. Apaan sih? Iya, mukanya. Iya, masih suka sama Riko ya. Suka ya sama Riko ya. Lu tahu aja dia masih suka ternyata. Udah apa? Udah makin berat ini ntar dia. Astagfirullahaladzim. Udah mah ya. Udah sekalian. Robinsonnya udah nggak ada kan sekarang. Itu kan dulu. Hah? Dulu Robinsonnya udah lama. Masih ada Robinson. Masih ada. Ada Robinson. Ada. Udah panjang lagi nih bahas Robinson. Kapan closingnya? Sabar. Yaudah kita masuk ke Robinson deh. Ramean aja ya, ramean aja. Ramean sekarang. Ramean aja ya. Ya. Udah, yuk. 94. Iya, udah. Masih ada 94. Nanti ujung-ujungnya kita Sabar. ke pajak lagi. Sabar, Pit, sabar, Le, sabar. Udah, yuk. Sabar, orang tua kita. Satu lagi tuh. Satu lagi. Dari tadi satu lagi mah. Taksi udah satu tadi ngomong, tau-tau ada Kuantas jadi dua. Ini orang nih. Sabar. Iya. Nah. Itu namanya dia orang rambutnya panjang gitu. Apaan ini tetangga? Kuyang. Tetangga. Tak dulu. Yang jelas ini tetangga. Namanya Maco. Maco. Macan coklat gitu kata bang. Macan coklat. Singkatan tuh namanya dipanggil Maco. Kenapa macan coklat dia? Kayak macan kali dia. Kayak macan. Rambutnya kan panjang. Iya. Jadi mama tuh dia ngefans sama siapa dia tuh? Band-band luar negeri. Band-band luar negeri panjang. Gak mau dipotong-potong lah. Kan mama pernah tanya gini, rambut tuh potong tuh nggak enak kan laki-laki rambutnya panjang, nggak maaf rambutnya. Panjang semana? Segini. Pantat. Nggak segini, kan nggak bagus kan. Kecuali terus ini akhirnya lama-lama dia gini, rambut lu potong, terus lo nggak punya. Terus bilangnya, kan mama udah nanyain 2 kali ketika kali, rambut lu potong tuh nggak enak kan dilihatnya, terus bilangnya, oh nggak punya duit mah mau potong rambut. Oh jadi lu bukannya Mirip-mirip band-band yang kesukaan gue, bukan gue nggak bisa potong rambut karena nggak punya duit. Punya duit nggak tahu. Iya. Terus Kasih dia rambutnya. kasih. Kasih berapa duit? Kasih berapa? Ah, tahu nggak kasih cepet? Dia nggak potong rambut. Dia naik kuantas, kelebak bulus. Potong rambut. Ketemu Riko di pasar Minggu di Robinson. Oh, saya tahu orang potong rambut. Masih dikoleksi. Udah mak, closing mak, closing. Sampein apa, pesan-pesan apa sama Kang Senggol, Kang Bacot yang dengerin, yang nonton ini gitu. Semua apa gitu. Tapi sih Anak-anak masih Betawi, anak-anak Betawi. Ah, anak-anak Betawi. Masih banyak lagi sih ceritanya yang lain. Astagfirullah. Banyak. Mak ini kalau kita doang nggak apa-apa, ini kru pada pengen pulang. Apa-apa suruh sabaran jadi orang. Gua aja nggak sabaran. Mau selesai dari tadi. Salahnya lu nanya dari tahun 2004. Ini udah 2025. Mau berapa panjang kita? Ini baru sampai Riko doang nih. Tahun berapa ya Riko ya? Iya, ini kita cerita Apip aja masih kecil. Doni yang SMP-nya, gue SMA-nya. Ada emang. Banyak. Bukan anak saya. Udah kalau ada disimpan aja, kalau banyak simpen aja. Kalau emang masih mau cerita, udah beli kaset rekam. Astagfirullah ya Allah, Rabbi. Akhirnya jadi buku nih kisah rumah tangga keluarga lu nih. Jadi buku. Apa ya tadi filmin? Iya. Pede banget di filmin. Buset. Dan lu juga live aja sehari semalam. Sutradaranya iya yang kesal mulu. Ya kan? Iya. Nonton. Betawi yang sekarang masakin ya. Betul, iya. Genset, iya. Gen Z bukan Gen Z. Gen Z. Ya ini Le, udah Le. Itu baru Gen Z. Le, lu mah panjang Le. Oh yaudah ya. Iya. Jadilah anak-anak Betawi yang baik. Nah, itu cakep. Terus? Jadilah yang suka ribut. Sama temen-temennya. Betul. Kalau nggak orang Jawa nggak apa-apa. Ya udah. Ya. Ya udah. Ya.